la hi. Ba, ba, le, le, in kate, ol te. Kache langa hi, lamlen lang kakap ding ahin. Kong lang tina khat lang pang kakap ding. Kache langa hi na, guys. Lamlen lang kakap ding ahi na, guys. Ibaga kong kile lang teng le, alam panga dukan ho kakap ding. Hoilai ning nei thiam thung, hoilai ham o vasi. Dimapur Railway Station hi. Hilanga kache got ta. Hiya kache got po. Kichang la a kahung kit hi Dimapur a. Dimapur Railway Station hilai la. Hilai mun hita hi nei Kipgen Kuki Railway Station hi Dimapur. Lim hi vetsah o mel hoi. Kane pa ni lai la. Kadongpa umlou tua hiti lim kakap doh o, kadongpa lim. YouTube a hi effect jong kikoi thei lou na, kalim kache mong mong ta. Len news. Muslim hin vetsah o, koi bachang jangkili hi jana nu. Na jangkili numei, pasal na jangchang numei ni len. Na suchang. Ayong lei ho. Chungte a kaldoh lana. Rimson hi banga na hoi ham mel hoi. Rimson Khongsai. Bola hi banga na hoi ham mel hoi. Ka kipah e. Nang ben hoi nei sa. Vahsi mi khat tabeh lim kila kit no kavet ni si ba. I vet na hi deu. Ai ho mi to na. Khat lang pang hi o, lai la. Tuirel pang ho a, neh thei kijoh ho. Na mel lal ho, bom na mel hoi na chu min vetsah vo, na kiletsah va le, ka vetsah sah in ta chu la. Lai pa ni tu lai la. Hoi. Lai chun um dan ta. Lai lut na. Min het le jing ha, ma jong hi tuni. Alam kalang ho he ma. Nga be bo lai waiting ho. Oi, han ta te kha be. Nga tau te ta hi ma ga bol. A thil kala din ga be, nga te khat be.